waiting for you in Europe. Salam Kazakhstan. And Rahmet Kazakhstan. Rahmet Kazakhstan. Yeah, thank you guys. Kazakhstan, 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 Kazakhstan. Өздеріңіз білетіндей, дәл осы жейдені біз осы Германия жеріне алып келдік әрбір стадионға. Бүгін Лейпциг қаласына келіп жетті. Red Bull аренада менің артымда тұрған Хорватия-Испания ойында дәл осы ұлттық құрамамыздың жебесін тағы да ырым қылып, осындай евро бізге де берсін деп алып келдік достар. Қазақстан, come to Europe. We are waiting for. We are brother. Гельзенкирхен қаласы, Фелтинс Арена, Грузия мен Португалия арасындағы ойын және де әдеттегідей Гельзенкирхенге өзіміздің ұлттық құраманың жейдесін тағы да алып келді. Қайда жүрсек те тастамай жүрміз. Hello Kazakhstan from Romania. We are waiting for you in Europe. Let's go. Yeah, thanks, thanks. Kazakhstan, come to Euro 2024. We're waiting. Hey! Hey Қазақ өзін ұмытқан. Қазақстан ұлттық құрамасының жейдесін алып келіп, ырым қылып, келесі Еуроға немесе әлем чемпионатына осылай бір шығайықшы деп. Қазақстан, we are waiting for you in Europe. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Қазақстан, Қазақстан, Қазақстан. Thank you. Come on guys, let Kazakhstan come into Europe. Yeah, thank you. Достар, міне, Қазақстанның жейдесін неге берейін деп отырық? Сыйға.